Sawa. Wo mniko thamani. Wo uhuru, wo mniko thamani. Wadjau, ze ntsabuho zahe libara lihindi. Ntsabuho ikayao ngazilindwao zendelee, omwaha 2027, harimwa yentsi ya Komori. Naridunge ye hafla kirasmi, pvwadzima ne mwandzishi jimla wa pvili wahe sirikali. Monsieur le Président de la Cour suprême, Monsieur le ministre premier, Monsieur le Secrétaire général du gouvernement, Mesdames et Messieurs les ministres, Excellence, Monsieur le Président, distingués invités, il m'a été demandé de remplacer le maître de cérémonie de cet événement, mon frère et ami Mohamed Mbechezi, qui a dû quitter le pays hier après-midi pour une mission à l'étranger. Aujourd'hui, à Mitsudje, nous posons ensemble la première pierre de deux infrastructures majeures, le premier gymnase omnisport et la première piscine olympique des Comores. Ce geste marque le lancement officiel du programme de la célébration du cinquantenaire de l'accession de notre pays à l'indépendance. Monsieur le Président, l'histoire est juge, l'histoire est témoin, et l'histoire retiendra que vous êtes un président bâtisseur pour le mouvement olympique comorien. En 2005, sous votre impulsion, les Comores ont intégré la grande famille de football, la FIFA. 20 ans plus tard, les Cœlacanthes sont devenus l'étendard d'un pays fier de son identité, porteur d'espoir et de cohésion nationale, en effaçant les sombres images du passé. Le mouvement olympique comorien se rappelle, Monsieur le Président, que 41 ans après l'indépendance, vous avez posé un acte majeur le 31 mai 2016 en détachant le sport du ministère de l'Éducation nationale pour un ministère de la Culture, de la Jeunesse et des Sports. Et en août 2023 à Tananarive, lors de la 11e édition des Jeux des îles de l'océan Indien, vous avez réveillé les espoirs du mouvement olympique comorien en vous accaparant comme aucun président de la République de ce formidable défi qui est d'accueillir dans notre pays le plus grand rendez-vous sportif de l'océan Indien et peut-être de l'Afrique de l'Est. Le sport comorien, longtemps freiné par le manque d'infrastructures, s'est pourtant imposé comme un facteur de cohésion, de fierté et d'œuvre sur le monde. Depuis le médaille d'or en basket-ball aux Jeux des îles de l'océan Indien en 1979, jusqu'à la qualification historique de notre pays, de notre équipe nationale de football à la CAN 2021, le chemin parcouru est immense. Aujourd'hui, en posant la première pierre de ces infrastructures, nous faisons bien plus qu'ériger des bâtiments. Nous offrons à la jeunesse comorienne un espoir réel et des outils pour s'épanouir, rêver, se dépasser et porter haut les couleurs du pays. Ces infrastructures et équipements sont le symbole d'une nation ambitieuse, tournée vers l'avenir, prête à accueillir en 2027 pour la première fois les Jeux des îles de l'océan Indien sur son sol. Monsieur le Président, votre engagement pour le sport et la jeunesse est un héritage qui marquera durablement l'histoire. Grâce à votre vision, le mouvement olympique comorien se prépare à franchir une nouvelle étape, à rayonner dans la région et à unir encore davantage notre peuple autour de valeurs de respect, d'excellence et de fraternité. Mais, Excellence, Monsieur le Président, permettez-moi de rappeler à l'assistance une des raisons qui a marqué votre réussite en tant que président bâtisseur. Vous avez, Excellence, Monsieur le Président, permettez-moi de déroger au protocole d'un événement aussi symbolique. Excellence, Monsieur le Président, je rends hommage ici, en cette terre de Mitsudje, à une personne qui a toujours été la protectrice de la stabilité de notre régime depuis que vous avez pris les rênes de la destinée de notre pays. Je voudrais que cette terre de Mitsudje soit le témoin devant Dieu et devant les hommes et les femmes de notre beau pays, témoin de la reconnaissance de toute une nation et témoin de ma reconnaissance personnelle pour tout ce que Madame Ambari Darwesh Azali a fait pour ce pays et pour moi en tant que fils spirituel de la famille Azali. Notre mère, la mère de la nation, a toujours été la voix de la sagesse pour calmer nos ardeurs, mais aussi le grondement du tonnerre quand il faut nous encourager à aller vers l'avant. Excellence, vous me permettez aussi, Excellence, de rappeler de ma deuxième mission du secrétaire général du gouvernement mon rôle extrêmement sensible est de seconder Nour El Fath Azali, le secrétaire général du gouvernement, dans sa mission de coordination de l'action gouvernementale. Je suis intimement convaincu que sans l'engagement personnel de Nour El Fath, l'organisation des Jeux des îles serait une mission presque impossible. Excellences, distingués invités, en ce jour mémorable, nous lançons officiellement le programme du cinquantenaire de l'indépendance et des Comores sous le signe de sport, de l'unité et de progrès. Et ce n'est pas un hasard que le sport a toujours été un ciment unificateur de notre nation. Que cette cérémonie soit le point de départ d'une nouvelle ère pour la jeunesse comorienne, pour nous, pour nos sportifs et pour toute la nation. Ah, vite fait, je vous passe le programme parce que je vais céder la parole à Monsieur Faisal qui va suivre le programme après. Après la Fatiha, nous allons entendre le Saint-Coran par notre sœur Hanaou Hamadi. Après, nous allons avoir un visionnage de films documentaires sur l'évolution du sport. Un mot de bienvenue du maire de Mitsudje. Une présentation du projet par l'entreprise Oubé Construction et Compagnie. Viendra ensuite l'allocution de Son Excellence l'ambassadeur populaire de Chine et après l'allocution de Son Excellence Monsieur Mohamed El Had Houmadi, ministre des Sports, et enfin l'allocution de Son Excellence le président de l'Union des Comores. Et nous allons après présenter les challenges de ceux qui ont gagné la course de pirogue qui était à Salimani. Et enfin, nous allons procéder à la pose de première pierre. Je rappelle ici que le président de la République sera accompagné par trois personnes et l'ambassadeur de Chine sera accompagné par trois personnes pour la pose de première pierre. Merci. Mheshimiwa Fakhamat Rais Daula Al-Imam Othman Ghazali, mtukufu raisi wahe le baraza la mawakala, mdzadze nambari wa handa wahe daula ya Komori, Bibi Abdar Darwesh Azali, waheshimiwa mabibi na mabwana, wanashama wahe sirikali, mwandzishi jimla wahe sirikali, waheshimiwa mamuhafidh wahe zisiwa, haswatan Ndzuwani na Ngazidja, hawu ya uka Ngazidja wajau, yende raisi wahe le kungumanyo la sport na Olympia hunu Komori, mawakala wa twaifa na wahe zezi za mikowani, watukufu, mabibi na mabwana, hezi daraja zahanyu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Unu utukufu muhuu wa midju, he shabaha nanikiwasho osiku wa lelo, mfumnne tarehi 20 ya me mwaha 2007 hunu mdjini Mitsudje harumwa ye Hambu. Ha dzina lahe sha ikayo uwandazi sha usa ze ntsabuho zahe bahari l'Hindi mwaha 2027 hunu Komori, ili ntekeleze e barnamaji yahe mahafala yaho mkazo lebwe la saya la nyora ndjema yahe le jumba la ntsabuho na ntsunga rambao gymnase na piscine. E mahafala ya lelo yanu watukufu, ngayandzihao harumwa ye tarehi itsona mredjei dingoni yahe ntsi yahatru. Ze nyiwasi alama zinu, yanu tsi mabundo basi, walakin nde ze nyandzo zahatru si wa Komori, ili ridjuse dju dja nyora ye Komori, masiwa mane, ha unika shabaha o ushababi ya udjuwa udo djilauza harumwa ze ntsabuho ne mitsezo ya bavu ne mabara. Ye shabaha maalumu sha lelo, ngashindjiyao harumwa emaesha yaho watezadji sport no ushababi kamili. Ihuthubitishi wadjau wo upeo utsona mpaka wahe imamu wahatru, mheshimiwa Azali Assoumani, muhuu wahe daula, ikao hasimamiza ukaya emaendeleo yaho omujtamaa, ankiba ne sport ya Komori ndo uso wahe wilaya yahahe, hata idje ibasauwe Komori yahatru pvanu ne maha 2030. Ika ndo mwezi wa novembre mwaha 2004, hukuma daula mbili hazitriya muhono hahwe hantsi she ikao nyi wandazi za eze ntsabuho zahe Bahari l'Hindi mwaha 2007 hunu Komori. Ne hukuma daula ya pvili ikaye hantsi wadjau ye mushawiri wa raisi, msomadji rasmi ho jumba la uraisi, mtukufu Mohamed Ismaila, itswa daho wa eze ntsabuho zinu zaho Bahari l'Hindi mwaha 2027. Inu nde maniya apvo nge, hasibabu ya zinu, nrengawo eshabaha shinu, ha dzina laho umma wa Komori, owatezadji na mitsezo, ha waume, ha washe, ritose no ushukuriya wadjau ye daula ya kinantsi ya Shini na riwareme kotsi makhsusu, heze jitihadi zahao zitsona mpaka ha uritiniya shiuno ili ribasauwe oushababi ne malangadzo. Ha utimizi, namniruhusu nishukuriye wadjau ze mbawa mbali na mbali uhusu ounkade waheze ntsabuho zinu, ula emadhwamana neze wizara daula, ikao ndo rilio ani ye COJI, bila shaka rilio ntsini mwe mivuli yahao, makhsus ndo uwandzishi jimla ne mwandzishi jimla wahe sirikali. Owadjizi djome, emadjitoleadji, nano ujimlifu waho wakazi wa Komori, ili ridjo ufuzu harumwa uwandazi wa eze ntsabuho zinu. Shabaha sha matrangazo mema ya udjuwa uhuza entsi yahatru, ibuhe apvo nge he maendeleo yahe yontsi ili ye Komori izidi unawiri harumwa ye dunia. Watsina ulatsa wakati ngariparao Bibi Hanna Umu Haji yadje yarinike ze makara za Kurani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. الله أكبر. لا إله إلا الله. الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك؟ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Mngu ngudjo djaaliya ze makara za Kur'ani pvanu zike bwe la dua mwafaka rifuzu harumwa zintsabuho. Ngarimeyao omdungo e projet yinu ha ndzia za filmu, ridjo urenga ha windji dakika ndraru ili riwane no wakati. Wakati unu ngamkaribisho emera wahe le bavu mwanama Ali Shahid Mohamed yadje yatekeleze le kalima la mkaribisadji harumwa le djera. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Azali Assoumani, Monsieur le Président de l'Assemblée de l'Union des Comores, Madame la Première Dame, Madame Ambari Darwesh Azali, Mesdames et Messieurs membres du gouvernement, Messieurs les gouverneurs des îles autonomes, Monsieur le secrétaire général du gouvernement, honorable assistance, Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République populaire de Chine auprès de l'Union des Comores, distingués invités, chers préfets et maires, honorables députés, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cher Président, vous me permettez tout d'abord de vous exprimer notre profonde gratitude en mon nom propre et au nom de la population de Hambu, hommes et femmes, fidèles à votre pragmatisme bienveillant, et surtout au nom de toute la jeunesse sportive et non sportive, assoiffée de vivre pleinement ce bonheur tout attendu. Excellence, je réitère ici notre reconnaissance intrinsèquement exprimée par la région de Hambu qui a cru, qui croit et continuera à croire à votre grande vision pour faire des Comores un pays émergent à l'horizon 2030. Elle s'inscrit entièrement à votre politique de développement. Excellence, Monsieur le Président de la République, honorable assistance, cette 50e anniversaire de l'indépendance des Comores est synonyme de l'amitié indélébile de notre pays à la République populaire de Chine et surtout de l'amitié profonde renforcée entre votre personne, Excellence Monsieur Azali Assoumani, et à son Excellence Monsieur le Président Xi Jinping, de laquelle Hambu bénéficie de ce joyau que nous allons assister à sa pose de sa première pierre. Vous saurez donc saisir une opportunité Une belle occasion pour exprimer également à notre président, son Excellence Xi Jinping, la gratitude de la population réjouissante. Qu'il sache qu'il est de nôtre à jamais. Ambou, comme toute la population comorienne, lui dit tout simplement merci. Excellence, Monsieur le Président, Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République populaire de Chine, Mesdames et Messieurs, ce projet de gymnase multidisciplinaire et de centre de natation olympique aux normes internationales constitue un autre élan, une vision grandissante de la jeunesse sportive, mais aussi il demeure tout de même un pôle économique et culturel, force de bien-être social de toute notre jeunesse d'aujourd'hui et de demain. Soyez donc rassurés que notre région saura accueillir avec bienveillance tous les sportifs de différents horizons, et même les non-sportifs, car vous le savez plus que quiconque que notre région a été toujours d'une sportivité exemplaire, dans une diversité culturelle, de genre et de race. Notre région saura également en prendre soin avec efficience pour un meilleur avenir de notre jeunesse. C'est pour enfin dire que Ambou se prépare entièrement à faire des Jeux des îles de l'océan Indien, Comores 2027, une référence au niveau de l'océan Indien. Elle s'engage avec vous à relever ce grand défi. En définitive, j'ose croire, Excellence Monsieur le Président, honorable assistance, que toutes ces personnalités ici présentes, ces invités de marque, ces dames et messieurs, sont bien accueillis sur ces terres bien bâties et de bonté de la région de Hamou. Ils vont vivre des moments inoubliables et revenir en paix à leur domicile respectif avec cette ferme conviction de se retrouver ici, partager avec nous le bonheur des Jeux des îles dans les années à venir. Ensemble, bâtissons les Comores de demain. Et vive l'amitié sino-comorienne bien consolidée. Vive les Comores dans cette grande vision du chef de l'État. Et au nom de toute la région de Hamou, je vous remercie. À présent, nous invitons l'entreprise Hubei Construction Company pour venir nous présenter le projet. 尊敬的科摩罗总统阁下、各位部长、中国驻科摩罗大使使馆代表、中资企业的同仁、科摩罗的朋友们，大家好。 Cher Monsieur le Président de l'Union des Comores, les ministres, les représentants de l'ambassade de Chine aux Comores, les collègues des entreprises chinoises et les chers amis comoriens, bonjour. 今天我们齐聚于此，共同见证原科摩罗体育馆和游泳中心项目的正式启动。首先，请允许我代表中建东北院、东北建设、河北建工集团向科摩罗政府、中国驻科摩罗使馆以及所有关心支持本项目的各界人士致以最诚挚的感谢。 Aujourd'hui, nous sommes réunis ici pour assister au démarrage officiellement du projet du stade et de la piscine en l'Union des Comores. Tout d'abord, permettez-moi, représentant de l'Institut de Dongbei de construction de la Chine, Dongbei Construction et Hebei Construction Group, d'adresser de nos plus sincères remerciements au gouvernement comorien, à l'ambassade de Chine aux Comores et toutes les personnes qui soucient et soutiennent de ce projet. 50年前，科摩罗独立数日，中国便率先承认并与之建交，开启了双方相互尊重、平等互利的友谊篇章。 Il y a 50 ans, quelques jours seulement après l'indépendance des Comores, la Chine a été la première à reconnaître, à établir des relations diplomatiques avec les Comores, Ouvrant ainsi un chapitre d'amitié entre les deux pays, fondé sur le respect mutuel, l'égalité et les avantages réciproques. 值此中科建交50周年，原科摩罗体育馆和游泳中心项目的建设是中科友谊的传承与升华，将成为两国建交50周年的重要献礼。 À l'occasion du 50e anniversaire de l'établissement des relations diplomatiques sino-comoriennes, le projet du stade et de la piscine en l'Union des Comores est l'héritage et la sublimation de l'amitié. Il est un cadeau important pour le 50e anniversaire de l'établissement des relations diplomatiques entre les deux pays. 该项目总建筑面积8600平米，包括2000座综合体育馆、1000座游泳中心以及完善的商业配套设施。建成后将成为2027年印度洋岛国运动会提供高标准场馆保障。 Ce projet occupe une superficie totale de 8600 mètres carrés. Le projet comprend un stade intégré de 2000 places et une piscine de 1000 places et des installations commerciales complètes. Une fois achevé, le projet garantira un site de haut niveau pour les Jeux de l'île de l'océan Indien de 2027. 它不仅是一座体育馆，更是科摩罗迈向国际体育舞台的里程碑。通过承办大型赛事，科摩罗将向世界展示其文化魅力和发展潜力，将吸引更多的国际关注。 Il n'est pas seulement un stade, mais aussi une étape importante pour les Comores sur la scène sportive internationale. En accueillant un événement majeur, les Comores montreront au monde leur charme culturel et leur développement potentiel et attireront davantage d'attention et les investissements internationaux. 作为项目管理组组长，我深知科摩罗政府和人民对项目的期待。我们将建立多方协作机制，国内后勤组和国外技术组协同，保障物资供应，采用先进的施工技术，优化资源配置，科学管理，高效推进，确保工程进度与质量双达标。 En tant que chef de l'équipe de gestion du projet, je suis bien conscient des attentes du gouvernement et de la population comorienne à l'égard du projet. Nous allons mettre en place un mécanisme de collaboration multipartite. L'équipe logistique domestique et l'équipe technique étrangère travaillent coordonnées pour assurer l'approvisionnement en matériaux, adopter des techniques de construction avancées, optimiser l'allocation des ressources, gérer le projet de manière scientifique et le promouvoir efficacement afin de garantir que l'avancement et la qualité du projet répondent aux normes requises. 我们建设团队将秉承建一项工程树一座丰碑的理念，以中国企业的履约精神，确保项目按时交付，为2027年运动会保驾护航。我们建设团队承诺将以中国速度打造精品工程，按期竣工和移交。 Notre équipe respectera le concept de construction d'un projet, construction d'un monument, et avec l'esprit de performance des entreprises chinoises. Il veillera à ce que le projet soit remis dans les délais et ce qu'il soit accompagné pour les Jeux de 2027. Notre équipe s'engage construire un projet de haute qualité à la vitesse de la Chine, achèvement et remise dans les délais prévus. 朋友们，今天的开工仪式不仅是一个项目的起点，更是中科友谊迈向新征程的象征。Chers amis, la cérémonie de démarrage aujourd'hui n'est pas seulement le point de départ d'un projet, mais aussi un symbole de l'amitié sino-comorienne. 让我们以这座体育馆为纽带，架起中科人民心连心的桥梁。50年风雨同舟，50年携手前行。愿中科友谊如印度洋的浪潮，奔涌向前，永不停息。展望未来，携手谱写中科友谊新篇章。谢谢大家。 Laissez-nous utiliser ce stade comme un lien pour construire un pont entre les cœurs du peuple chinois et des Comoriens. 50 ans de navigation ensemble contre le vent et marée. 50 ans de main dans la main. Nous, nous souhaitons que l'amitié sino-comorienne soit comme les vagues de l'océan Indien, se précipitant vers l'avant et ne s'arrête jamais. Regardez vers l'avenir, main dans la main pour composer un nouveau chapitre de la coopération sino-comorienne. Merci beaucoup tout le monde. Hena meya mema lazima unosiziwa. Apvo nge, holiho linu bwe la saya la nyora ndjema, lazima linosiziwa madji ili lidjo simamiza, insha Allah. L'honneur revient à son Excellence, l'ambassadeur de la République populaire de Chine en Union des Comores, pour son discours. 尊敬的阿扎利总统阁下，尊敬的第一夫人安巴利女士，尊敬的莫斯塔纳议长，各岛行政长官、政府秘书长、各位部长，尊敬的各位使节和国际组织代表，萨拉马利贡。 Excellence, Monsieur le Président Azali, Excellence, Madame la Première Dame Ambaré, Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée de l'Union Moustadouane, Excellence, Messieurs les gouverneurs des îles autonomes, Monsieur le Secrétaire général du gouvernement, Mesdames et Messieurs les ministres, Messieurs les vice-présidents, Mesdames et Messieurs les représentants diplomatiques, bonjour, bonjour. 非常高兴来到美丽的米苏节。 C'est un plaisir pour moi de venir au bel Missoudji. 声音小。中国有一句谚语叫“好雨知时节”，今天是非常美好的一天，也是一个具有历史意义的一天。 Il y a une proverbe en Chine, les belles pluies arrivent au bon moment. Aujourd'hui, c'est un jour très joli. 首先，我代表中国政府热烈祝贺原科摩罗体育馆和游泳中心项目开工，对总统阁下及各方各界人士出席仪式表示热烈欢迎。 Tout d'abord, au nom du gouvernement de la Chine, j'adresse mes félicitations chaleureuses à la pose de première pierre du projet du gymnase et du centre de natation. Je tiens également à adresser mes bienvenues chaleureux au président et aux invités honorables comoriens pour votre présence aujourd'hui. 举办2027年印度洋岛国运动会是科摩罗人民的共同愿望。作为科摩罗的好朋友、好兄弟，中方应科摩罗政府的请求，同意援建体育馆和游泳中心，为科摩罗人民实现长久以来的愿望提供力所能及的帮助，为科摩罗青年和体育事业发展做出贡献。 L'accueil des Jeux des îles de l'océan Indien de 2027 est l'aspiration commune de toute la population comorienne. En tant que bon ami, bon frère et bon partenaire des Comores, à la demande du gouvernement comorien, la partie chinoise consent à construire le projet du gymnase et du centre de natation pour les Comores, afin d'accorder son soutien à la réalisation du rêve depuis longtemps de la population comorienne, afin d'apporter ses contributions au développement de la cause des jeunes et de la jeunesse des sports. 2024年9月，中非合作论坛北京峰会成功召开。习近平主席在峰会上提出中非携手推进现代化的六大主张和10大伙伴行动。习近平主席和阿扎利总统共同将双边关系提升为战略伙伴关系，为两国关系未来50年的发展开辟了广阔前景。 En septembre 2024, le sommet de Pékin du Forum sur la coopération sino-africaine s'est tenu avec succès. Pendant le FOCAC, le président Xi Jinping a proposé les six grandes propositions et 10 actions de partenariat pour la modernisation Chine-Afrique. Pendant le FOCAC, le président Xi Jinping et le président Azali ont élevé ensemble les relations entre les deux pays au partenariat stratégique. Cela ouvre de nouvelles perspectives prometteuses pour les relations sino-comoriennes pour les 50 années à venir. 今年是科摩罗独立50周年。1975年，中国首先承认科摩罗独立，并与科摩罗建立了外交关系。中科关系历经半个世纪，坚如磐石，已经成为大小国家平等相待、团结合作的典范。 Cette année marque le cinquantenaire de l'indépendance des Comores. En 1975, la Chine est le premier pays à reconnaître l'indépendance des Comores, à établir les relations diplomatiques sino-comoriennes. Un demi-siècle après, les relations entre les deux pays sont plus résilientes et plus solides et plus stables. La Chine et les Comores sont devenus le modèle d'égalité, de soutien, d'unité et de coopération entre les pays de tailles différentes. 你那个麦克风再靠近嘴一点儿。 好，但是您稍微抬一下。 麦克风再靠近嘴一点儿。 好。 双方在涉及彼此核心利益和重大关切问题上坚定相互支持，各领域务实合作成果丰硕。中国修建的国家广播电视中心、人民宫、马鲁基尼体育场、莫埃利岛公路等基础设施已经成为中科两国友好的标志性工程。 La Chine et les Comores se soutiennent sur les questions concernant les intérêts vitaux et les préoccupations majeures de chaque partie. La coopération dans différents domaines est fructueuse. Les infrastructures construites par la Chine, comme le Centre national de radio et de télévision, l'aéroport international, le Palais du Peuple, le stade de Maluzini, la route à Mohéli sont déjà devenus des projets emblématiques qui symbolisent l'amitié entre les deux peuples. 今天开工的圆科体育馆和游泳中心项目，是两国建交以来中国最大规模的圆科项目。它是中非合作论坛北京峰会的重要成果，是庆祝中科建交50周年的里程碑，是中国支持科摩罗国家建设的重要见证。 Le projet du gymnase et du centre de natation démarré aujourd'hui est le projet le plus grand que la Chine construit pour les Comores. C'est l'acquis du FOCAC. C'est un projet qui marque le cinquantenaire des relations entre la Chine et les Comores. C'est également le témoignage de l'accompagnement de la Chine pour la construction nationale des Comores. 希望中科双方密切协作，确保这一项目如期竣工。希望科方用好体育馆和游泳中心，培养更多有志青年，为科摩罗经济社会发展服务。 J'espère que la partie chinoise et la partie comorienne se coopèrent étroitement pour garantir que ce projet soit terminé à temps comme convenu. J'espère également la partie comorienne utilise bien ce projet pour former plus de jeunes Comoriens ambitieux au service du développement économique et social du pays. 中科建交50周年是新的历史起点，中科关系拥有更加美好的未来。 Le cinquantenaire des relations diplomatiques entre la Chine et les Comores est un nouveau point de départ historique. Les relations entre les deux pays embrassent un meilleur avenir. 相信并期待两国一代又一代年轻人成为中科友谊的传承者，中科合作 De départ historique, les relations entre les deux pays embrassent un meilleur avenir. 相信并期待两国一代又一代年轻人成为中科友谊的传承者，中科合作的推动者，中科友好关系的建设者，为中科战略伙伴关系进一步发展做出积极贡献。 Je suis convaincu et j'attends à ce que les jeunes de futures générations pourront devenir le porteur de l'amitié sino-comorienne, le promoteur de la coopération sino-comorienne et le constructeur des relations sino-comoriennes. J'espère également qu'ils pourront apporter leur contribution active à l'approfondissement du partenariat stratégique sino-comorien. 最后，再次感谢总统阁下出席今天的仪式，祝原科摩罗体育馆和游泳中心项目顺利实施，祝科摩罗成功举办2027年印度洋岛国运动会，祝中科两国友谊世代相传。 Pour conclure, je tiens à remercier encore une fois, Excellence, Monsieur le Président, pour votre présence aujourd'hui. Que le projet du gymnase et de centre de natation soit mis en œuvre avec succès. Que les Comores accueillent avec succès les Jeux olympiques de l'océan Indien de 2027. Que les relations entre la Chine et les Comores soient transmises de génération en génération. Marahaba. Merci. Merci, Excellence. À présent, j'invite le ministre de la Culture, de la Jeunesse et des Sports pour son discours. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Honorable Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Secrétaire général du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République populaire de Chine, Mesdames et Messieurs, Messieurs les gouverneurs, honorables élus, Mesdames et Messieurs les représentants du corps diplomatique et des organismes internationaux accrédités en Union des Comores, chers partenaires techniques, financiers, Monsieur le maire de la commune de Hambu, chers jeunes, chers athlètes, Mesdames et Messieurs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est avec un immense honneur et une profonde émotion que je prends la parole aujourd'hui, ici à Mitsudje, au lieu du sport comorien, en ma qualité de ministre de la Jeunesse, de l'Emploi, du Travail, des Sports, des Arts, de la Culture, à cette cérémonie solennelle de pose de la première pierre du gymnase national et de la piscine olympique des Comores. Ce moment historique est bien plus qu'un geste symbolique. Il est le témoignage concret de la forte volonté politique du président de l'Union des Comores, Son Excellence Monsieur Azali Assoumani, de faire du sport, de la jeunesse, de la culture, des piliers du développement, de l'émergence de notre pays à l'horizon 2030. Permettez-moi tout d'abord d'exprimer ma gratitude et mes vifs remerciements à la République populaire de Chine, partenaire fidèle et stratégique de notre développement. Après nous avoir offert le majestueux stade omnisports de Maluzini, la Chine poursuit son engagement à nos côtés en apportant une nouvelle fois son expertise, ses moyens, sa vision, en accompagnant la construction d'infrastructures de grande envergure à travers le pays. Aujourd'hui, Mitsudje, ville omnisport, entre dans l'histoire. Ce site accueillera la première piscine olympique et un gymnase multifonctionnel national, élément clé pour le rayonnement de notre sport, la réussite des Jeux des îles de l'océan Indien en 2027, dont nous avons l'honneur d'être le pays hôte. Excellence, Monsieur le Président, honorable assistance, Mesdames et Messieurs, ce projet s'inscrit dans le cadre du plan Comores émergent porté avec ambition par le chef de l'État, qui place la jeunesse, l'emploi, la formation, le sport et la culture au cœur de la transformation économique et sociale de notre pays. Ces infrastructures ne seront pas de simples édifices. Elles incarnent une nouvelle ère pour la jeunesse comorienne, un tournant pour la pratique du sport de haut niveau, une vitrine pour nos talents, une plateforme pour l'insertion professionnelle, la cohésion sociale, la paix et l'excellence. Excellence, Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs, en tant que ministre de la Jeunesse et des Sports, je suis conscient de l'ampleur des défis. C'est pourquoi nous avons mis en place une équipe de conseillers consultants sectoriels, véritables techniciens et fers de lance de l'action ministérielle pour garantir l'efficacité, la coordination et le suivi de tous nos projets structurants. Nous allons renforcer l'Institut national de la jeunesse et des sports, multiplier les formations, soutenir la création d'emplois par le sport, encourager les start-up culturelles, les initiatives locales et veiller à faire les Jeux des îles 2027 une fierté et une réussite régionale. Chers acteurs du sport, ces infrastructures sont les vôtres. Préparez-vous. Formez-vous. Engagez-vous, car le sport comorien entre dans une nouvelle dynamique. Nous voulons vous briller, gagner, porter fièrement nos couleurs et bâtir un avenir digne de notre histoire. Enfin, je lance un appel solennel à toutes les institutions publiques, au secteur privé, aux partenaires techniques et financiers. Rassemblons nos énergies, car c'est ensemble que nous relèverons le défi. Vive la région de Hambu, région omnisport. Vive la coopération sino-comorienne. Vive les Comores qui gagnent, les Comores qui émergent. Je vous remercie. Mtukufu Fakhamat Rais, watukufu, namswamihi ndo kalima dzima ha lugha ya Shikomori. Watukufu, ine made Mwezi Mngu RVSD siku ya leo. Mana mwona ngurarse mahafali na RVSD ya vua. Vua ine made RVSD pvanu shorti samane ntrongo irefanya leo pvanu, introngo tukufu. Na Mwezi Mngu wasiti ya kambaraka se pvanu. Pvo nimwambieni wanyu wananyangu wa lijera la Hambu. Wananyangu wa muji wa Mitsudje. Amba neema ini lazimu risike mihono mili. Mana Mwezi Mngu wepveshedze warumwa he neema. Pvo ndo wadjo halwa isarifu. Merci tumaini Mungu amba neema ini tsorfa irontsi pia. Mwezi Mngu adjaanlie zitsapvo zofanya pvanu zipvire harumwa usalama salimina. Ripare na zimedayi nyengi. Ha utukufu waho Sayyidina Raisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi tengwe djitukufu, wakati munasibu waswili, Fakhamat Rais Daula Al-Imam Othman Ghazali. honorable assistance, mesdames et messieurs, distingués invités, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est avec une grande émotion, une immense fierté que je me tiens devant vous aujourd'hui, en cette terre de Hambou, pour poser la première pierre du gymnase omnisports et de la future piscine olympique nationale, et en même temps lancer officiellement les préparatifs des 10e Jeux des îles de l'océan Indien. Cette journée est ainsi historique à plus d'un titre. Tout d'abord, elle marque un nouveau pas vers l'émergence de notre pays à travers l'investissement dans les infrastructures sportives modernes capables d'accueillir les jeunes talents comoriens et étrangers et la promotion de l'excellence sportive. La piscine olympique ne sera pas qu'un ouvrage de prestige. Elle sera un outil de formation, de santé, d'échange et de compétition, mais surtout un symbole d'ambition nationale. Elle viendra combler un vide important et ouvrir des perspectives nouvelles dans les disciplines aquatiques pour que nos athlètes puissent demain porter haut et fort les couleurs des Comores sur les scènes régionales et internationales. À cet égard, l'organisation des 12e Jeux de l'océan Indien en 2027 dans notre cher pays constitue un challenge que nous pouvons et devons gagner, un défi national que nous pourrons et devrons relever. Notre pays a en effet l'opportunité, à travers cet événement sportif majeur, de faire la démonstration de ses capacités à promouvoir le sport et à renforcer l'unité nationale et régionale. Ces Jeux seront également une occasion unique de mettre en avant la culture et les talents locaux et surtout un impact durable sur l'économie, le tourisme et l'infrastructure sportive. Le fait que toutes les îles de la région ont déjà organisé au moins une fois ces Jeux, à quelques exceptions près, dont nous-mêmes les Comores, constitue un challenge que nous sommes prêts aujourd'hui de relever, tout comme nous avons su accueillir un sommet de chefs d'État et de gouvernement de la région et des Jeux des jeunes de la région. Nous devons ainsi être prêts à accueillir ces Jeux de l'océan Indien par la poursuite de la construction et de la réhabilitation de nos infrastructures sportives, routières, maritimes, aériennes. L'investissement massif dans la production énergétique, la pratique de toutes les disciplines sportives, l'engagement fort du gouvernement et de la jeunesse comorienne. Ainsi, financer aux Comores ces Jeux constitue un investissement durable qui apportera à terme des bénéfices au pays, à sa jeunesse certes, mais offrira aussi des opportunités économiques aux pays contributeurs et leur donnera une valeur ajoutée avec des résultats et un impact durable. Certes, nous avons encore besoin d'appui technique et de soutien financier pour organiser ces Jeux. Toutefois, avec notre détermination et la valorisation de notre capacité, nous sommes capables de bâtir des partenariats dans lesquels tout le monde sera gagnant. Mesdames et messieurs, ces 12e Jeux des îles de l'océan Indien seront à coup sûr, Inch'Allah, une réussite nationale, mais aussi une réussite pour la région. Honorable assistance, cette journée est également historique, car, outre les Jeux des îles, nous lançons aujourd'hui les célébrations du cinquantaine de l'indépendance de notre pays. Un demi-siècle de souveraineté est un moment de mémoire, de reconnaissance et d'espérance. C'est l'occasion de rendre hommage à nos ancêtres, à toutes celles et ceux qui ont lutté pour notre indépendance, parfois au prix de leur vie. C'est aussi le moment de dresser un bilan lucide de notre parcours et de renouveler notre pacte national autour des valeurs d'unité, de solidarité et de développement. Au-delà des festivités, nous affirmons que l'indépendance ne se limite pas à un acte politique, mais qu'elle s'incarne dans des actions concrètes, dans la culture du civisme, du patriotisme et de la conviction et de l'excellence, dans la formation de notre jeunesse, dans l'accès à l'éducation, à la santé pour tous et au bien-être. En lançant aujourd'hui les festivités du cinquantaine de notre indépendance, nous engageons notre pays dans une année de célébration, mais aussi de diagnostic et de projection. Des manifestations culturelles et sportives, scientifiques et diplomatiques viendront jalonner ce parcours. Elles mettent en lumière une histoire, notre diversité et notre vision pour notre avenir. Nous devons faire de cet anniversaire un tremplin vers une nouvelle ère, une ère de confiance, de justice sociale, de paix durable et de souveraineté retrouvée, notamment sur toute l'étendue de notre territoire national. Chine, à nous apporter son concours multiforme, en particulier pour nous aider dans la réalisation de nos infrastructures, notamment le magnifique stade de Maluzini hier et aujourd'hui la construction du gymnase et de la piscine olympique nationale. Cette coopération fructueuse et mutuellement bénéfique nous conforte dans notre détermination à toujours travailler de concert avec les autorités chinoises pour raffermir davantage les liens historiques d'amitié et de coopération qui unissent depuis 50 ans les Comores et la Chine. Ce partenariat exemplaire renforce notre ferme volonté à œuvrer ensemble en faveur de l'unité, de l'intégrité de nos deux pays amis, avec le retour de Taïwan en République de Chine et le retour de Mayotte en Union des Comores. Tout comme nous œuvrons ensemble pour la paix, le progrès, la sécurité, le développement en Afrique et dans le monde entier. Je vous demande, s'il vous plaît, de vous lever et applaudir Monsieur le Président Xi Jinping. Honorable assistance, en posant aujourd'hui la première pierre de gymnase omnisport et la piscine olympique nationale pour lancer officiellement les préparatifs des 12e Jeux des îles de l'océan Indien, nous ne posons pas seulement les fondations d'une infrastructure, nous posons les jalons d'un avenir fondé sur l'effort et le talent, la cohésion nationale et la fierté d'être comorien. Prions pour qu'Allah nous assiste dans cette noble entreprise. Vive la République des Comores, vive l'amitié sino-comorienne. Je vous remercie. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voilà, bese ye mvua ikandza imlauzeni. Sha mwishindi. Aka Komoro wamba ukaya, ye uziya utsandza yende. Sha mvua eka ziye wandzo yende. Na leo tsi ndo handa, hani sara hunu e mndru djo yetso dje mvite tso djilalika. Mi ndja paro mlalika. Sha etso hudja. Sha madamu ridjuwa uka inu kheri. Inu mengoni mwa ze neema pvoko wandru womba dua, wandru fanya swala, wandru wahundre neema inu. Wenge apvo ina wakati ya haja, lazima shukuriye. Ba wakati iyo, ngudjo rinkaza sa tsena eka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo leo usiku tukufu nono ndo, hauka ritsanganya pvanu, hasibabu ya ndrongoo mbili muhimu halisi halisi. Ndrongoo ya handani, rikaudja leo randise ula usherehi yahe maha 50 wazee wahatru warenga uhuru. Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu, walona moya wanke mri mle, wanke husnul khatima sontsi pia kanyuma mwenze. Mwenyezi Mungu adjaanlie mahala walio watsidjitwe, sha wadjifahari, na ndo karudwa isheleya, riwatolea fatiha, Mwenyezi Mungu awasamihi eka Mungu apvendze. Ya pvili ndo ukaya amadeza hamba mzidjuwao, rihundre utukufu wa ukaya harumwa maha 2027, yapvo ndo uka harumwa maha mili pvanu, ngaridjo kaurenga ze ntsabuho zahe ze ntsi zahe e bara l'Hindi. Izo ntsabuho zandisa randzi hale zifanyiwao. Ze ntsi pia warenge, hata nga warenga nkado mbili. Karidja para hundra utukufu wa urenga. Sha, haini Mngu yafanya, izo nde zilo na kheri. Ngaromba Mngu kaya, aka Mnyezi Mngu nde ufanya. Esha tsonga kahudjari nke dhwamana inu hapvaha, na apvo ngapvo wandru wahundra nkado mbili nkado ndraru, yapvo hadjuwa kaye udjuwa ndo ndrongoo, ukaya apvo ngaridjo shinda rizingare dhwamana iyo. Si hewe. Karitsina hata mba haja ya ukale wenu riwatsindze twamaa. Lazima ndo warinike dhwamana inu, mwendo katsi danuba. Ngwadjala rihundru dhwamana zindji zahe Afrika, hata juzi rinkiwa zahe Océan Indien, yapvo ngwarilindao, waweneze ridjo ufanya. Wenge, randisa ze hazi izo, rihantsi wandru waili, au monsieur Cinquantenaire, yo parwa Humadi Msaidie, dju handwa huo ndo Msaidie. Ngana pvo na mndru mze uparwa monsieur Jeu, sha mndru mze, sha monsieur Jeu, dju apvo Muhamad handwa huo. Wenge wandru wao wankozo dhwamana zozo mbili. Apvo tsidjo mtsaha nyontsi pia, mke dengeni mwao, mwanike ze fikira. Haini mndru abailiye mbapvi wadjo shinda abailiye, Mnyezi Mngu adjaanlie leo inu, ho sherehe maha 50 inu, wana hatru wambe alhamdulillahi, mashallah, mashallah. Sha wadjuwe ukaya izo wazee wazifanya, wakati wandru wakaenda he mindru, wakati wandru wakaupatsa mwenje wa gashi, hau buji, iyo eza hauza pvaha uka pvaha mndru ngudungo pare na kadha na kadha. Yapvo eza hao pvaha ngizo ndziro, ani zaho wazee. Haka nge lazimu wafanye zindji ndjema hana zaho wazee. Sha ngari aminiu ka ze fatiha ritolao wana, ne ze conseil wanikao, ne namna rawahimilia, kwa ushinda waswize Mngu. Artuka, eka waziwaswilisha, uwo ufahari wahatru. Haka Komori nde mwamba uka, kairi uona ndro, hana uhundrwa ni ndro. Wengeni zo wana djo ufanya zidja ndjema, aridjo udjibiwa. Bo nge na ndo twa zifatiha, ni mnedjibu Mngu ahipvendza, Mnyezi Mngu adjaanlie ze ndrongoo zishinde ziwaswili. Bo nge leo rika hudja, idje leo ni udjere hantsi ye nguzo handani yahe ze jeux, sha leo ndo siku raka utsanganya tsena rihentsi ye ndrongoo ya handani yahe cinquantenaire inu, ngamdjo unikwe programme, randzi leo hata djeri hunde juillet Mngu ahipvendza, ye nde fête, sha baada juillet hata djeri waswili décembre, ze hazi yo ngazidjo kaya. Tsi nda hunu bahi. Sha yo masiwa yontsi pia, ra Mwali, ra Ndzuwani, ngwadjaanlie mwaha rifanye maore tsena ngwapvendze. Rifanye ze ndrongoo zo pia wanadamu wazione, bo nge ngamdjo heli wazi ngwadjo enda. Sha leo ngaritsanganya na uka rika hudja, leo ni udje djeri ande mndru wa piscine na gymnase, djoka utsanganyiha ne stade omnisport ya Mbaluzini, na stade za saya, za recensewa harumwa ye Ngazidja, na Ndzuwani na Mwali, uko ze jeux ngazidjoka ufanyiwe mahala yontsi pia. Inu kena uka monopole ya Ngazidja, hau monopole ya Moroni na Nyibwa Mtsudje, zinu jeux national. Bo nge apvo ngapvo zidjo fanywa Fumbuni, ngapvo zidjo fanywa Mitsamihuli, ngapvo zidjo fanywa Ndzuwani, ngapvo zidjo fanywa Mwali. Bo nge apvo wa Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja nyontsi pia, na mke hashiri, mkentsi mlinde, haka iyo dhwamana yahanyu. Wandru wadjo udja iho, wadja harumwa ze ntsabuho, ro wana hatru, no wadjo ula pvondze, wa wana hanyu nyontsi pia. Wadjo hudja, wadje waone ze ntsabuho heli zidjo kaudjiri, nge lazimu warengwa he namna lazimu. Na pvo upande uwo, namke makini, pvakwana ukana maposho yadjo ka vide. Hayini mndru kaudja hele posho kalidjo udjaya. Basi eka hadja, ngwandzo angalie pvo tasi hata pvo djioni, kana wahi aredjee hoteli, ndale mba hindru. Basi apvo buwa mtsudje haraka mdjitayarishe. Le furi apva ne le pwapwayi. Zike tayari. Na zike tayari zike yapvo. Mpihe la frapa la ndo watso ulidjuwa. Be na udjo lila, eka mndru mme ngudjo lola hunu kana uroha. Mtsudje ka mndru mshe tsena ngudjo tsaha mndru mme abaki hunu yo shuhuli yahahe. Be nge namdjitayarishe. Haka inu Hamada zahamba kizungu ngedjo ucréer activités za akiba. Yapvo na mndru udjo kaudja hunu, Mngu ahipvendza, udjo kautsaha pvahanu yavumwe, udjo kautsaha pvahanu yalemba hindru, udjo kautsaha pvahanu, yaani, ilazimu hundre namna ya ukaya. Wage hula ukarifanya za taratibu za warenga, sha ngwona hula ukabirisha wandru, ukaribisha wandru pvoko, hayini mndru adja hunu, yetso shukuriya. Heli wa Komoro wakomrenga. Apvo wakati iyo nge lazimu, wana hatru waelewa. Kawotsi ukati ufanya hila. Wakati karifanye hayini mdjeni hudja hadjibiwa. Baike kudjo kauroha, sha harudi tsena yakena azma harudi tsena aredjei. Hauka pvo ze jeux ridjo fanya 2027, kazina uziya yapvo. Sha ngapvo jeux za sa ziko udjiri. Tsi za océan Indien, pourquoi pas za Afrique ? Pourquoi pas ? Ndo pvia djo imaginer ka 2023, ngaridjo kana riasa Union Africaine. Mngu nde udjuwa hari nkayo. Basi apvo hata jeux za Afrika, ngaridjo kana tayari ya uzirenga. Ba ngapvo lazima, ze hazi zidjo fanywa izo, karina uzipvwa rizilatse, nde kinyume. Nge lazimu zizingarwa, zilekeziwa, rike tayari ya urenga ntsabuho za sa tsena. Yapvo ngapvo ze ntsabuho, sha ngamwona uzarihundra. Mwona ule wesi kala sarakanti, ngwafanya hazi ndjema, Mwenyezi Mungu adjaaliye wasulika Mngu apvendze. Wakalifilwa ko ekani, ngadjaaliye wakalifilwa harumwa Coupe du Monde, wende warere marunda mema ka Mngu apvendze. Sha pvo mwona uka, ngwaro hunu, ngwaro pvondze, hayini wakati lazimu ware match hunu, ha usikitifu. Kartsushinda rarenge match ngwandro ili pvondze. Na pvo mndru ko pvwayi. Ngwahipvendze ka mndru nguro match hawo, na pvondze yotsi sawa. Shena karidjo djo kawa préparé, ngwarengao match hunu, na pvo tsi na ubahi, maudu ndo wahe basket, ndo wahe volley, ndo wontsi pia, ndo wahe ze mbio. Ka hayini wakati djo ka ngwadjo hawo, wadjo wafanye ntsabuho izo, na pvo ngari amini ukaya ngwaona bahati ya ushindzi. Wandru zatru wa Moroko wadja kwaona mpira una ne sarakanti. Wafanya match nul. Basi, tsi wa recevoir tsika walaha. Amba rihundru bahati hadisi, Monsieur le Président. Amba dje, ndapvo rafanya match nul. Tsamba dje amba. Ntsuamini ke nge Brésil wadja ngwaro mpira hunu wadja djo shindwa ni sarakanti. Haka ngaridjaona ntsi, wako ukana nguma ya uhimiliya ye ekipi yahawo hama nde Komori. Apvo nge yo neema lazimu rizingare, ridje, ripazi hata rishinde riwaswili ka Mngu apvendze. Yapvo. Djamba. Ntsuamini ke nge Brésil wadja ngwaro mpira hunu wadja djo shindwa ni sarakanti. Haka ngaridjaona ntsi, wako ukana nguma ya uhimiliya ye ekipi yahawo hama nde Komori. Apvo nge yo harumwa école scientifique. Sha Mwenyezi Mungu nda msomesha hadja rinkao msomo. Basi o msomo arinkao ndo wandru wa démontrer o upande wa science, upande wa valeur mna hayo. Ba nge ema scientifique pia wazamba ka e sport ye muhimu ye ndjema nde natation. Hayini mndru utsaho unono, na tswende ende afanye natation. Apvo tabu ndo watsuna bahari bo mnyawo. Wadjo kaufanya, wadjo kaula hata waso baharini. Apvo nyi mlo na ze bahari mngwahipvendza ngamfanyao natation. Basi, ye sport inu, inu sport muhimu. Hadja hapva mdjo kai ampleur yarenga, sur le plan international ngedjulihanao sha. Ngwahipvendza, ngandzo pvwake ze infrastructure, ngandzo pvwake ze ntsida, ne ze moyens, o wana wa préparewa, namna pvoko maudu wafanye sport iyo, eka Mngu apvendze, washinde, wadje na marunda mema, kena ukiri leo inu, mndru ulo mentsi yambwao Komori, yambwao insulaire, yazingizwa ne bahari, nge harumwa natation, yashindwa ni mndru atsodjuwa bahari hindri ni, kena ukiri. Wenge iyo nde sport lazima ri développer, haka iyo haki yahatru, ya lazimu riendese, ngaridjo shinda riwaswili. Yapvo ha utimize kwa tufuti za bakwi zo, harumwa ye cinquantenaire inu, wananyasi mashinwa. Inde ntsi ya handani ya reconnaisse, ya kubali wo uhuru wahatru harumwa dunia kamili. Inde ntsi ya handani ya buwa ambassade ya ntsu inu hata randzi ro indépendance. Ngarifetewo maha 50 ya indépendance, sha ngarifetewo en même temps e maha 50 yaho mdungano wahatru, ndasi ne Shini hata ridje hundra pvaha. Basi Shini, wantsi wananyasi wandzani watru, wanu wananyasi. Hauka ba ikelewe distance ngiyo hule. Sha emiyo ngiyo pvwadzima ndasi nawo, wazonesa ha zitrendwa. Haya, hata pvwadja ngapvo mndru amba coïncidence malheureuse, hau ntsu dja kudja pvahendeni. Andi ritsanganyiha unanya ngarandzanao, sha ngasina problème ndzima. Wapvo haisiwa shahao, shambwa Taiwan, watru ripvo hasha hatru shambwao Mayotte. Wange, non seulement ritsanganyiha he muhimu zahatru, sha hata izo ngaziritsanganyao, ye nkodo yeri wane, waparise Taiwan, iwaswili Shini, watru riparise Maore, idjeke hunu Komori kamwe pvendze. Epvo ngamwona coïncidence tsena. Non seulement leo maha 50 ya mdungano ndasi nawo. Sha hata leo inu ze jeux zinu, ngamwona uka ze infrastructure za handani, zitsofanywa ni mashinwa. Depuis de stade za Maluzini. Ne piscine lizo kaifanya leo inu. Wo ndo wadja waifanyao, ha mapesa warisaidia. Ngapvwako uripatsa, ngapvwako uripva. Yao mapesa nankiwa Xi Jinping juzi, harinike mapesa yao yadje yadje yafanye piscine. Bage namke makini. Apvo zabaki ziribakia sisi. Kama ndeza ngwa pvanu, wandru wafanyao hazi wao, riwahimilie, riwameleko, riwamekotsi, riwa-encourage, eka zifanyiwa, apvo ngasina wadjibu ya uka leo inu rizi entretenir, rizingare, rizangalie, zibaki apvo hata zidje, wana hatru washinde, wazirumishe kamwe wahundre faida hazo. Wange hamarasa, wananyasi mashinwa, wanu wananyasi, wange apvo ngarifeteo e maha 50 ya indépendance, sha ne maha 50 ho mdungano hatru ndasi nawo, hamarasa yapvo, monsieur l'ambassadeur, marahaba mendji, ngarihupveshelo marahaba, hudja ngo représenter ntsi ya Shini wananyasi, sha ngofanya ndrongoo nkuu zalingana nawe, ngarihupveshelo marahaba na zatsi na kamwe pvendze. Hamarasa, Mnyezi Mungu djaanlie riwaswili, ne zamana zinu kamwe pvendze. Ngadjaanlie ze ambition ndilo nizo zinu rishinde rizifanye, ha utukufu wahe Komori, he faida yahe Komori, entsi yahatru iwone hendo pvontsi kamwe pvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Excellences, chère assistance, mesdames et messieurs, avant de procéder à la pose de la pierre, qu'il me soit permis de vous annoncer que cet après-midi, à Salimani Hambou, il y a eu un sport démonstration par des compétitions de pirogues, dont 10 équipes ont eu à participer à ce sport démonstration. Le podium a retenu Wela Hamahame, premier. Deuxième rang, Hantsambu. Et Hahaya, troisième position. La commission d'organisation de cette compétition les invite de les voir après la cérémonie. Actuellement, j'invite Son Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, sera accompagné protocolairement par le Président de l'Assemblée nationale, le ministre premier, Son Excellence l'ambassadeur, Madame la Première Dame, Son Excellence l'ambassadeur de Chine en Union des Comores, le président du COJI et le président du cinquantenaire de l'indépendance. Ntsi ya Chine hunu Komori, ye rais wahe le jumba la mawakala, ye waziri wa mwando, bwana Abubakar, Docteur Abubakar Said Ali, nana mawaziri, e waziri wa huna idjana ne sport, ili hahudja wakaze le bwe la saya. Hama namna mzidungao, ye mhuu wahe daula, esa hanikiwa ye lapeli yahahe, hadungana ndene balozi wahe ntsi ya Chine hunu Komori. Ye mdzadze mhuu wahe daula, bwana Bibi Ambari Azali Assoumani, nge pvo hari, ili hudja wakaze le bwe la saya. Ngariwonao wadjau, ngariwonao wadjau, pasteur kao, ngariwonao ujumbe ikayao ndo wahadja wo ukaze le bwe la saya lahe gymnasium yahe, ya hunu Mitsudje, ikayao ye mwandzishi jimla wahe sirikali, bwana Nour El Fath Azali, harenge funvu. Ye waziri wa mwando wahe sirikali, Docteur Abubakar, harenge funvu pvahe. Ye mdrumshe wa mwando wahe sirikali, wahe daula, Bibi Ambari Azali Assoumani, harenge funvu. Ye rais wahe le jumba la mawakala, ye rais wahe Jumhuri ya Komori, ye balozi wahe ntsi ya Chine hunu Komori, hadungana ndena ujumbe wahahe. Wesa warenge funvu. Ngarionao wadjau ye muhafidh wahe she isiwa sha Ngazidja, ye muhafidh wahe she isiwa sha Ndzuwani, nana ye mwandzishi jimla wahe janibu ya siasa ya CRC, bwana Yusuf Mohamed Ali Belou. Ngaridungao hadhir, hama namna mzidungao, ye mhuu wahe daula ngukazo le bwe la saya lahe gymnasium, gymnasium ikayao ngapvwadjo kukaya ye piscine olympique, na discipline mbali na mbali zidjokaya harumwa le daho linu, harumwa ye shiwandza shinu shaho mdji wa Mitsudje. Ye mhuu wahe daula ngufanyo démonstration yahonesa ukana nge makini dje namna.